abasajja muri ya Bibilia bange kumusajja naro ya monta gete kolenta ngokite tata agaranya sabo tongo monto agatongo monto litukulia katana limo agatongo mosaja naende kerapo tonga naende bagatebania taibuya omonto yala ngati ingibara makorere omokoyi bantu bagasoma mariko badete basoma ruga bagendaka badete basoma kero bali boka omokungu agatongwa abo mokoyi lakini yemekie mengi abakungu na mwa bakoyi gosana uwa bakoyi wasaja wakaira na bakarara bakaba bakoyi agaro Biblia batabango mosaja no motuwenka abange bakaira na bakaba maguru ekiagara katika majukumu yenka mwabona mwana to kuona ila Jumapili mwana yisukuru jikolurwa abasaja bandi ababaraire imbara manyanga karabu nekare imbara manyanga sukuru yisinekare barabu ababaraire oro kirare ngoteba nayo musaja wakoba manyanga hawa tonge tuokonywe nayo kwa tonge tuorare ni komera yaika omokungu chandeka nakinda chenkomere nakinda chenkore yentogete omwana geterata geteyanga elyo musaja noare ngera taikunyara gukora kindi wara kwa muntu mani kama muntu mani umotwe nakaria makere nakaria maguru omazo motu no bongo bakore no bore no amaisare no chimiochire yani ebintu bibiri sense tuwa somore na somo tubikola igona yetakorara eyinde kuona kwigukora ngumbu ngageto betengetekeire ngokita takatera yasa tonga to mokungu abo mokoyi ano mata makungu mbale tonjo aneteke bungeke yekaba anti-clockwise neba gomo saja enge to mokoyi na abo to mochabu lakini to mwa siumeti wana kero ilia leta siumuti akatige biashara hiyo akatige ngayewa irabu chabu chanonda Biblia tanga bantu bane abana n'abakungu bako bagambera Isaya 7:12 bakungu nabuga bagambi nabo bagambe tekinka yani ngamwana tako karakende ngina atara itaba lakini ise no majere chebuye bayi ise tawo kwana kende oyo oso Isaya 7:12 abantu bane nibo bako chandwa n'abana abakungu nabo bako karaki wono gesaba kungu tu aire to mugambe abasaja bakaira na bagatiga bakaira na bagetegerera wono nabo kuna katenga kirigento naye na ene to yoletinga naye kwairo mosigo oyo yani umuntu gikwa gusunu botuleti gose community policing oja kere kuragitizi koruka taka kuraga mbero mosaja yani taro chinga nkinde wono mosaja igakoma absent fata figa goetera somo kungu anyomete iwomo kungu na lako ya robo sajo wa sanamu ya Nebukadnesaro osomo sajo wa motu asenka wono kana kuwe boinga ine ayegoetera soko bakuwa senka omosaja hao motu gosene merondo obwende kana no mugambi obwato wono koleta na basaja bali baremetu mosaja na baro motu naende na baro irogi lakini abasaja abange igoba yani goetera sege korugete gesinini ngara batige to mugambi abasaja kama itino yana bana ngabare ngabwate omowena ina mosaja familia ya abana barenge bwate abana bwate no mungino ramanyi ekyero naenda abana tabo mayitino yana marieta inkiata iko bamanyera ituko ndiyo noyera limo baikaranse mesa bakaragira na abana baye kwenda basaja abange gabo ichonyora abana baragire goso icha anyora abana nkaya bararite nando boke tukosira na sabo sira mochi eyo sikikyo monto te taliande obo ya gana ro kibyo sikimbio akaze tale ndete sikikyo monto ero kona kumuragira iki customer no yata borigeti ale wochi mani yatali go akanwa obo kaira erindo ko chigocha ka no yane sese mo yeti wano geko mokobera muno mogen kiriki ando akelina batebeti iyo kego tebango musacho muya kago cha somochi ese geko manyango mogaka bwo mochi ochire eke musikia manya abana ba
monginunya busuma elibune tori ekyagero mabanga bomo jokoreki wana basajja bali batali kuikaze mesa baragenda abana babo Psalms 128 nero kwenye goto kwenye kuonjia bantu baye na getiale kwenye kusabara bantu baye waja ready masabe round yeye tomo amagoro pena chondari bieka chikanisa checho ngago chikora sigalete jerega Psalms 128 verse 3 oyo wasoma basajja baye kibao kora mukao n'abasi nyumba yao munomo salimu okwamama salimu abana babo nibo bana kule misebo yomo saituni baikaranse baikaranesa igomo saituni abana manenge bekaranse okorana bakaranse kikoni asoni wali naye neki kule kile kile kora rekete Ija abana bakaranse kikoni abana bamama na dojire bende polisi bandenga iribatengewa akolire omusajja harengera zinga ndiago ikaseti erinde kwasimiora umoja nganki bateba ekyara mami batangazanga omugambi nkogenda ekyambu kikyateba kyambu imbabo gokera imbabo tengera yani erire ebintu omusajja odagokorerwa otiga gokora ebintu biri muoye nanoko wabataia bana genda kuchikoni genda nagotiringa kojogerera moe bona bana bananire chikoni na wakora kukina bana basajja bagima oko wabajanga ntuto wekera turagerera ega tu tuli tayari kukikota konyerwa bana bakwa bate kune bunduki ya Buganda ebintu kero anya gokora kimena isate sani no musulio ichire elino nyakuruba gokora igoro yao ayo korana ingogo jigokweria komentere ekiagere kamba nyinge ngayeka koragera nane mwanya korame kanga ngabangina bairira abana oro gokwamo sei kwai wanda kagende ngongida tokoteba kosajo muya agoikarase mesa erindo mongira karo sirie ndagera aretire mesa omusajo koroko saba endagera yajaka kureu anogo somero mwana okolibobe nogo somero oyo kuragera ngora iyo kuragera bwango nonyo mongina nasirire kwaba yango yera nonyo korukae ngora go koraki ona bani mama yeti ejara bayo karasara wana umesa na batani ngomako ya manganara bona makongo diego tira nele ya tiriko kala kala bakungu mochi mogos ekyabo bana tiranga hanya ganyera hana tira tira kanisa hivi leo kita etabatera makone dini ya tusuire agatua oka aho bane dini yerega aho yerega leo kita etabatera basajja bakaransa sembe kiyabo bakore devotion basabe n'abaana baabo tajja abasajja nyandobo babwate kindobo muno kisese kirikyage kibwate kimanu kirinchara yani omwana gukigokwana wana bamatenga ayenya gotarete sabama ane karamu sabama amagento bete okomate nonyene karo kuite ba kuminga kwa kuri ekyagero nyene karamu ngokogora sukuru bizingo mwakana wana abakona kwako mopira okale moja yana abanyole tiko seno kwete tata mwana ibanya komanyanga kwa kwete lilikingo likigo sabo naye kora kende kera reteri yanda no yana senka ekera abana bawo bakora miwa bayora ingane eri mari yagwa korete ibana zabila bakungu batawara basaja na batebiriringa esani eri monyonja terete kalenge bigoli byawo byagire tegoterwa asenge kiyo musaji oyo Digo naye tuwele responsibility ere moyo. Abasaja mbale bango bosaja ntaete koreta aiga. Onaye kanya kule boli ngaki okogamba buo. Mosaja abana bagosa. Diri bagosi orete bwiri boti. Ekera orete bwiri boti ngabana bao bakulira maraboni nyanya bakulira. Niba bakoranga ya abana baboni naki. Ile ribati ya kiranga mwakorera maraboni ngakiyaba ngamo mogano ingogokura omusajo yabe serious asoko soro bwa manganaya omusajo mayakorangalia abantu babolinga inyibwete na maraboni aje mima moko na kolibu nebirungu Rakimbo bemogo korati
koraigo ayono igo gambi igo korire bono oyo amoeyo orosa oyo ira abana bari gosembo gambi naende otuma tumoiko naende kuigwa goteba abana banakire kubakania bana bambari konyiwa inche bono timanye tibunango kora bagambi baminto igokoli musacho inga yagotoka First Samuel yentangani ibere ebibungo 22 Eli nabamurabaye ega eli yakorete rweri botinga abinto eli mbere mukiaga gokora seka bakumba bayingo eli mbere mukiaga gokora seka bane ni ibungo bakobora nyuka ngosoma bawi oji muta gotega ramba yembarandi yekera barandi yekera bekebe juwedari kimokolika eli igare ngomokwani eli nerolia bakite komenya Samuel igo no makorari onyasaye orenge none kera agotire achireka orure karu aba muraba batekiru over bajakiru urai koronere bari kuna gokora ausema yo musangirekano egere gyakorete kwa mangana ngatata bamuraba aba ingeno cyabo nkiri cyonsi eri gari ukwana mangana mororo ajya kumanyie ngiti kuruwe keronga aliyo muswali adanga maneno matamu umuto anyoka wapi bise pangoni eri na aba murabaye wari eri konyoko tire mono eri abete ukuna kuigwa manganonsi aba murabaye bari gokora asaba Israeli wons nabuna bari kutumana n'abakungu abarenge gokora imbere masega soero kiema yomusangirikano Eyo akabatebya nase kimogo kora mangana munayo abantu bonzi batebirye mabe aino mogo kora abana bane tiga timokora bo kinkume kino ibure asega tia abantu bo manane tikiri kingiya mondo kara kore bibaso montonde yasaya nabe omubwatania korendo mondo kara kore bibaso manane ningora nyare ko omubwatania Olende barabuti bayigwere teise ekiagara monene konya koganirie kobaita oyigweta atanga abana bane tigati mokora bo bamintu gaki abana bane nabenga naye musaja bwenka mukamu muro ore teri botira ki mumuroe yo kaiga imbebu agatu yangiwe yoche okoiga mabaka kotuwane kusema dai tena ya kuna kwa na dingole ki karibu wakati ngiroje njawara yiwete buranta yiwete kindoje ngeri mumuro kwa matenga tata bono na igumo kwana gosenga ki bono igombuya nje tindo chingambuya kwale go njendo chenga kwale go tiga nje tindo chingambuya ayende igomo aro yo ari naendo yo kirete naendo ewa naendo chiro teri yabuga naende nakaiga ibe hege suri bona ono tigire yeli bati ochire hege suri no akaiga ibe naende naende teri bona abindo tata lidina ichanga koteringa ogetuna ni igu bira bakora naende iguna na igure ga kiota komokani aino tekayari matabi ngaje ocha ne tata lidina ene na gokani naende yiwete kwarure kuwa geturengi naende kwa jiro teri yabuga tata mose musone mbugo koraga kitiga tiga na gokani tiga aorende lokoli naende akona korata jiro wati onya batera ibo gokora bali moko soma mariko mwana kuigwa bamuraba eri bagwatu ruwande ade mutaso mamoko manya bamuraba eri bali gwatorwa na baba arenga bakora ya mayomo sangirikano ngayona na bomo ndako bomo kiroshi ojo kale mele mase ya mayomo sangirikano lakini bana naende aba
abakungu bawoja iga aba mangana ya taraja kuja bugura na uja mate roje nise taraja ga aba bale ko sene kwaya bale kwaya ya kaba ni kwaya aro motigara maya kora kwana tore kwaya ya tigara maya ani kiaba ani ko tani baba no ega tu akore ade Rusia nyokora ya muso tinda manyonde ondo weka na manyirere ani weka naende mama kana dia kora kwana tore kwaya ya ngenda ka bako na kora kwana mangana na araya ale ko koreka na araya gerete ba muraba eri bagasira lakia para Biblia batabanga anyo muntu bwanjire mbere moya Nyasaye bwanjire mbere membeya ngabano muntu yo anyo olekane abakungu bale kabwana ngotwara bana yo bali beji kanira jini bali ngotwara omo abotwara baka batano baseresere ane na boto manyete lakini tuwa nanga baro nene to kwareki bade ka tuwa rigere yoyo oyo ta kunyara oyo no muoro oyo ngento bete leno yo no nyore budere otenya sa oraje ko gambia bantu oro nene bote tigabe ara nyoro yo no chire ko tukamuna ne ara katugete ara nyare ko mugani ebu kwara na nyare ko masomera ta kunyara ko masomera digo ko mogaka se kayao kabo mogaka oyo gotelama ana te buruzi kae ebe kira kinge akala omogako ina yego toka First Timothy Timotheo tangani sana Mungu 17 nani anasoma huko Timotheo kwa chika yo ine wao nitake teboli entangani sana Mungu 17 ego abagaka abako gamba buya baba leruwe ingamba gwerete amazikani arakabere owamono abubago kolememo yoyokorandia nagokoroki ekiagera barabu ekera koranta rwekiruneke akora tegerera omanya koraje ali osome kujizira begoteba igora yego ko muhaka mono ababari se nyomba yo manene bakoranta rwekiremu digakona kuebereka teba bana de buruzi kae bona mangana ya takoba ana de buruzi kae omongina ekegera kije tingwanja wana na boro mutugweka omongina oba obeti bakaba murako barokaba rogio barokaba ilio barokaba tobani ako barokaba ngani Chelsea na ene kwa nako moikaransia na bakaba muraba obo ngomongina nkanga mangana Yesu moagare aingwa nako kwa lakini yora ngeri ko chimo chibuo monto aso montaka cyane te bakaba muraba aye igoko chiere bisonzo boro na ene odeka kage kina gya cyakire igoko ko mugambi boko bo muraye se kanisa boko bo mugaka senka kabo mugaka senka oyo isaina mazikani arakabere ekiagera ko ndera so mugambi bwao rayana kero kwetore saduki me oko baka bra damo mwati bagatiyo ito bano akore ki ekiagera kero bare moja sore iyo kuare ko tegera ne to ni modara na kekina kwa amore bas 20 Abubago kore vive oba togoyer oba togoyer azedo asambacio abazobansi baba yina tatere pi yani una wona no uno ko ara so oligo igakubugatete yani una ko jaka ko kuone statement ya tangani yako gari ngabwe kuangaina yani omayubo Wangida dabatewa amana na tokoye muna bataba gaga emetuye chinka chito chigenderere ekera bande bago chigere kurumoino bade baga abaga bonzi ekeyora ambi komo ga kokiri bitino mogambi kubua ekyere nonya deri ngana ikuruwa ya dalira isirari igona ari abo yo kunya kurangira chika mokunji boire
chika mokunji wake ni mwate kama kunja wake ni mwate kama kunji yani ya wiki ama kwa chika mokunji sato mama deli ngana dia na ihure akora ngari kama mokunji na mangana no nyano mo ali jikoni na akora ngari kama mokunji hata kitaka ambekera hii ngana iwocha lazima ame no nyana iri tunge tio mongena ya wana ko bai karasete kina ayo mo waroko tanga sia ikiri kama mokunji kya buchire lero ndagete kwane itinere ingana ise kika mokunji jisira ate yeta ya yezo kuruo mochi oruwa no kwana ande ko jikiana era ngogita tabateba ayo mo mugaka oyo koreto bosemia omugaka oyo korule out amangana yekene abagaka bayo ngeteme goko na wale baye pini lakini yengeteme goko mwana ndo nyoga sibiririya ana nabako na kusibola imeye pini ako tomaga jokoro kagenda kamorentere ekiagera rendo jikorekana osoge ande pa orete eginisi orete na kobakora onywera ariyo rumu wale rumu jiji wa jiji na imeye pini no agorete ki Proverbs 21 verse 17 Ningogane dio monene iwa inene vive muade o como kodae votambe ningogane dio monene votambe omoto moyo waso baga kaba minto maga konde bwezi bwanje ndemegoko omoto bwanje ndemegoko woika omotaka woika it is a must woika everything ekiagaje ndemegoko oyo bwajete kwego kene divai toka mabunda ekiagera ko bwajete ake divai anoma tei kuna naigwa amangana narare Timoteo alipa urago te Timoteo ngaki osire iraga ke iraga nenge yo morwa ira mwenda yao ege tokerina kito kana intu abazomi ba mariko ngana intu ngo jito tu asiba ke aye Edivai ya rosa tukana ya gariri. Edivai ya tari ya bakungu ba korosirero. Edivai ya iti ya beki ya memera. Ya beki ya iziti. Lakini ya maruaya igakole kwa memera. Anerona hizi bakole tengona ya babeka. Amaruwa bekuwa sukari. Akeroko somaye alikana ya gariri. Yesu na tebeka na karasika oboshi. Yana na mariko muna kagenda. Edivai ya rosa tukeye. Timoteo tabuya zibanke tayere korosigwa. Ene divai yesa rosa tio manyana direct. Ora twadira soma mariko atoko genda munense kogenda. Igo mosaje onde bwezi bwanje ndemegoko. Omo mosaje onde bwezi bwanje divai. Igebe tere goikomo motaka. Mata wasaje ambale baje nakale tembe jando jinga chabo. Yani au misetenka lakini atenenge tiangie kale moyo. Ayezi posa for nothing. Awe nyomena na uwako yade sukuru aba ye bari uji sukuru. Omo saja ngayete ako kabua yete sukuru oroka ye nyomende podi sukuru. 11:29 Proverbs. Merengani. Proverbs ne merengani. Merengani wangu jineba. Merengani igome kianda igome na ndo ibungo 29. Omo utakalete mejanda se nyomba yaye. Igara nyora yare unazo. Wone mbeo. Anya to otwara nkoro yo mwani ulipamo mosomba. Yani omisetenka bako na kokosabera matata nya
kimoino. Osa nyone na mete. Ako na kota machinda yako kwa hali kwa kimoino, ya kota machinda yako kwa hali kwa kimoino. Di tuke lima kanyoru esa igaime wa kuna haya bakamufamia bangina bakatebani ngatoka enda yako bakewe. Osa jaga akwe biboko baka kasunyuko benda na magoro akagura. Se bako boete bakagwe kazi yoko nganya tita ekechio. Ngo kirara bateba. Naye tagwanja kolete mechando buo. Tawanja ebyazara byemegoko. Tagwanje ebyazara byedibai ngaende kate hotogo siba buna Timothea tebetigwe. Na gwata na nenge edibai Timothea gotebiwe siba singijo yenda kaye era bakungu bagotiringa. Kali yale ko sabani kuizi yago bekumemera yale ko bekusukari iba yale gete lakini kana yesa ko tebi amaye teiwo ekere dibai yeri yakana yagaliri ekoera ekere ekoera igo mokungu oria amanyene nyangi aba tebi maria mungina yeso nga totero yo mwana edibai yagalireki akarua adama inde bintu ijori entoki Soma mariko. Nana koko soma mariko tiyo soma ke bunga kema. Waso ako take kanakyo. Watige vibungo minde. Iko kita tawa. Ay wako mga kasinka yao. Tumiye bukuya. Yako nyakareta na tobo kita kintubuta iyo. Ano mapungu na hama etengo masaja ango sibari. Lakini yamo tuntubete. Mato mapungu hama na tuntubete nyangau. Nyangau yako nyako janda bate kenyoro. Nituke lima makaboka banyeite. Mongera ko yara barabuoni akawa heyo yabwate heyo lata bu makungu akaba choncho kio kirene kale ko ameru kio akamaga maga akanyore nyangawe gocha banyogira barabuoni amatona ikirenze nyangawe kama dengo mongena nya yare ngari tuko ngonya ndiri nkonye oini jaba kuogera na kule makungu sema katabi nyangawe maranze nyangawe karanze akareta matakanya tuntua naenda arembo mangweni ya kone akamanyango kabeyanza ngubuga tibara mabara tokurwa yaje ko jahaza aye abegete kala akajabe sabari kurwa akati ko bokombe akaja ko jaga aiga sete bawo ora batoko jara mongina enya ngona tu buatiri ada mabara ta danga ko jaya ya tata bana na alo nya ngau mongina ngau te ketia ya ani onge to kiwano nyangau nyan ninge gere nyangau muna ya to jandire kenyoro ida ninge are kana nyere mongina gatiana agateba muya maro tu aji na waro jama bara nyangau kaboka wadage mongina ko nyire pi wara bana ba ere ke uno mbale gontika wale ke ndongere ke monda ke tena ndo korere eso hongoya kwa kumbi amon ana wana ngoja ege ntukia ndire gese kuna kwa tuntubete kuna baka minyokio omo waso lima ngendo enjara moira tanga enjara nende nkingo kwa kali kwa namara bwon mongi na kurukare nyangau ya kuligento nde kama te tiga eba nkorande kuna nkoba ndo mongi na akaewa ni baga nyangau ya le goitwa na ena botu tubeto moaka ngonyuare lakini yo monta moja ni kwa yana ngonyuare atajua ajui ayo kama akonyua mwana kama haja kile vitina oyo yari kinda ba ese rene manu kiage kiagere kero ya kore ki ya kuniru na haja konyo abali go saleka ekera tara twara kibesa ege ntopego sagia basaka ni kibesa ekera yo saiga lilia bwate sinini yagiria go sigere jae yo siki omuya nane yari na arora mondo de buye sibete bune sibete buya tai kunyara komera mate ekyagara na mera mate ichi budi kora tiki oya wana tikajibeza jisa ikona kanda bazaja bati ko kijibeza bazaja kijibeza bana jisa kiro kate inyumbe tu lakini wano atara nyara jibeza omuya akabara ka polisi ya ng'ombe akabara na bogodo jibeza jiko jigoja from nowhere ko baruka magana ina yare kera miesa mungo sapa kera miesa no mungo sapa to koranzo mera mwenye kuli basa karanzo mera yo mwenye kono kuli kera miesa no mungo sapa
Nakinda akore mare. Abana baino bantigire. Nigo bagotiana ase kinyasaye ching'ao. Ekero nabaete ebinto bisaine. Babete bagotomana. Bakagenda ase kinyomba ky'abakungu abanyaka. Igekero kibesa kyasoire na mwaki oyode mwadaye oli bana morigeri masimba nali yali abasajja bakujanga konganya kuruka ojako yandane oti ochiora agora mutumba ojencha nano ojoira no matuka abere gaega ogenda nekyanga mara kabere asomongera kuja gutawobokera ekyagara kirumu ibere kire omate tubwatereba wodi na amenity mata wano mwana kona konganya kwa amenity mata oyoreba wodi tamanye tinga mata omurwairo oyo manuire ara oja gutawobokera aja omurwairo omanyane keri ya itari kigo tuma ya akosa otiga roro erinde goko mona ki ne tata ngambu yabare bana abokire abana akore jigu kibereta na buchoke igore ro mayure inga ya inga nganya menya masibaga ngakibona yakorosi mwayo maete kingo ikachire omuntu okoranga kona kunyuga nyugumbowe abasajja bali bakonganya kuruka ogando jikwende nyiri osiki ayenenyoni Proverbs 27 verse 8. Oya wasa. Merenganyo. Omo to hotama korwa muaye. Ni ganga buli nyoni. Hotama korwa segede. Bora basaja ni muaba kinyoni chiko nganya. 27 verse 8. Proverbs. Ndi abasaja muaba kinyoni okunganya kuruka nganya robo kungu ngakabatika na abana. Formula ri kwatumia konganya ande na rona tumie koira ko kira ni ngeke paka ochikore tabu akwe ngaina ochinya kwa ko ruga kwa genda ya ko jako baba tai igeke tukego sagia basaja abange ejibesa nakia baro monte kana nyori ejibesa oko kunga oyo kamenya tenya mataro na matara ka goro goremo ande na nyoma ya karo monta kwa ejibesa ta kunyara ko nyoma lakini akara twali kibesa oikari kya bantu bako moriesi oko moriesi oko bayoma ete kore Ecclesiastes 5 verse 11 ano abasaja bako so temunge kere bako so mara waja pesa ba ono so ekero tele kuwa komente kana na ko igona bako moria Kigo bako bendekana. Wono mbuyaki. Oyo mañana konyora. Otatiga ko borigeria. Ko borana maiso. Mokungo yomo. Igakare gesusu. Mokungo ona keroka. Mokungo ona ojago sengai. Wana onzi igaba ko iwete. Wono kuiranaka. Mwenda tesi na wama marejo ni wapi? Wono kuirana ase kwale ko sakora. Wono aba ko iwete yu sasa. Oyana kerobo kumadiro ka basaja ngata bakungu abange batosia aku ango mokungu manene ekera kiro mokungu manene waka kumwagaje wiwa akwe mayera tinde kwe oye segura marigaba te ekera bakungu bare babere tori na ibaga ora yero mokungu omwana omoke omwando Deuteronomy 21 verse 15 gotirimboka mokungu oibwangete omwana oyo motangi nerero kwa iro mwana nara akoira arakabere rasima akori arakabere tero motangi neri kware kwa abandi yongida etabateba naye tako tiga kibeza kikotere giti ngegero kyamende kire ngara nori mere dini ngegero kibeza kimende kanete akira abana mugondo basoma kizukuru kingiya ngaba kunyara basoma zukuru ngiya ekyara na tugete nyomenda mate Omate abana batasometi kosomo kiota someti bana noruwara nabo korwara bana goko igubiu sasa obo yabo basomia abana no oja komenya muyawo kibosio Proverbs 24 verse 3 and 4 Awo abana kona basomia mate ko bana ko igubiu sasa
bari mungamba so meti mungano omongongo ndo ole ko to ole ngene kibeso boliro yokolia basa mamole merangani 24 verse 3 and 4 enyomba gekwa gajono ngani na yapo ngiwa wetera soko manya asekise michire chiero chenyombe yo nigo chigo ichurwa nebinto biengeje nene naende byokogokia ekera abana basomete buya nonyina yekerongo ikanyomba muo nodakishone yo igagira cyoti ko rumasinde muriro oyo igagira cyoti ko rwa Kenyatta University oyo igagira cyoti ko ruchuka kwambarira nonyina kero ruwarete iyo onte biya ongaki onyeta someti abana mwako yoro nare wakoreki wono jonyo twatigire gazomi abao wagira gazomi abamo komboi ngeto kiwa rusio Biblia tabanga chiero chinyombe chiero na abana anya abana bale batano iga chiero ile ngachire isano aya mano mwalimu oyo nono munyagitari oyo nene roya oyo ndo bosenge ndoki yani bono katika ekero bakuchicha bosende suguku oba kwakera nekisimi bate abaninga pio pogi sinka asa bali gokira te korugenda kwa watiti egali ya John ya soa na ale kidagaza no chiko oyi nyomenda inera nyomenda ina ya balimi chioni iko chikale tofauti ekiara abanyene kigaye chonga kibali eji tofauti wanaanze soyago za mibaria egide kukoja kuira na kuocha nonyene kerorwa ete mbako kushughulikira nginanga temale basome lakini kerora arware akola keti abana bane nisono morwa irenga kimoroje ba matabi ngomongena shughulikira mwako mino nagenda tokonya testo kiroje lakini kuokwa bayako kora matanga kifahari aro bigoko sokwe sutia nkendu elinde kwatunga mabwase esaduki abantu bakara banyana bomenya enkendu ana matanga akwere kiwikibe noya isato elinde kwati sabona jibana kyajangwa jeri kyituba na jere kwa yani abantu bagani bakaganga abantu ko babwata mariga yobororo kumba mariga ronga kyari ayo magogo mata mariga harigize amalibe noya karo Biblia dango marana nati nyikira hiri kurwa za maisalo obayete abantu banyesae ingawe amariga yo magoko ningi bakorera mariga yo magoko ekiagara babuire emejana ya ndoki bona ara nako yaragana bayara mariga otherwise barikorera karo mokutano kandada bara muniji bijabako nako kivinjari ari na basani babo ekiara mbanyo ndiwo sono kuete wako nyore bitukwa yo gawoje goja muna kwa eko ruwa dinginese egi muna kwa eko chotengi na batega rete ana bane bari wakara ngombe kole moyo yo korakwa ilikuwa kule kwa baba tabanga mbona no mache tata na kwa mama bwe kole atabwa timoto ko mokonya maka liyoda mokonya te ko no rabanga akana chiombe eline mama nyore kenda beke monu nera tana koreki nji wakara kole moyo kajara ni nani ne tinga karo jira jiko gambwa na yora jiko gamba ona de ko gambe ke tota aseti na monto de once okonyora kena yansi asenjere waneti asenjere ta yo egenu ayane mpuare e kurale ama genata kwa tiki Jeremiah 17 verse 11 Jeremiah 19 ebungu 10 kemo ngi Biblia yote hapa ona kaya kuwe boli ngalibu o ayene nkware alibu o ayene nyon koso memol komo to konyoro wetene kwase jayo maineria iranga bone nkware e koralera amagena etabiare ti ona mano ndo jiko abachombe lakini mwana uzukuru asomete tomanyeti tomaje karamu ale korikera tomanyeti
bari mu bamasometie lakini bono obwetingete akagotingara gasutingare gagete ririkare akire gesiro mohongo ande karenga kamuamu gasibi uri bakarenga kamuamu bono kabere maraba bono obwetingete anya inje korara gote inje korara yawo tori kugigamba iyo kurakwa kikorara kingaho kigikogamba kirantara umuntu niwara yakora se kama saja waliabake ababake bono bagoja bono naye te bono renga bana bahomba roje kendo okoraka tigakorara musaigo mune embogere bueli egokina musaigo matukaberete dole konyara yasirire yabe kirobori tema naye buno konyara ane nyora abana baina bamura bino enjere yakora ngokorwanine muna tataru aneti mama ayaro jomo kanoyi enyomba ngokora mane muna tatara mete mama na akuna gokobia lero tebanga naije kaege ronda abo musaje monene nanjo mukunguda nyome ngitora amenyere kisegi no akuna gokoba nabego moiseke akero mukungu atariko musaje ndaira omusiko nana bakunya gokobia omanyanga musaje taikoragera musaje okoroga kendabu ogojigojo nyoro kimanga bwa karagi ane kwasi byusuguri nyabwa karanga magena wanange suguri ira bodo ogojigojo ndangera boli tara karanga kende nere kora koligeria nkora gokobiare nokiza tabateba yase tigato konye muna bagaka bechinka nayo kora ya kunyarikana anya no bolemo cyaka to bolemo kenda wana karati abaka muna mukarasi kango bari batira mare yani barengerere tingu manyete nimechando nero bono mbara manyamuna bako toboa bono bakura abanindi miri yabo kogenda bono naba abwa to bolemo bakururo bakamate kwani kumanye kibaho osabera okwakorangere bamura bamino bareke oye bari banyomire bari bataranyoma batige babera serikere yaho ona bakuja kusabanga akinya sata kwanje mugaka munuyo anya tako muira mo Tanzania kiri ende tubwate litorana gusenta kwa kende yani bagaba osabera maya baba kusabera mabe na sababu bomberete teroje kaini yoti gatoka ndana mariko agere bintu byabukire takurikiya bariyesi abantu ababao bamenyero bobemo bakongu yese muna mwarenge bosa anyomana no baseseniriye tigabagabana barabubego barakambaro mate banarete bakurikiye baso kurikigwe karakini batali gotumia abo jigo sabuma to hago singi amusini tojiretinga ate haga singi amusini timbwati lakini tiganda ro kiri kitinjira na mwa aleko yagwe chenji ana mwa ana ngereri kumbo kiri kititariande yago ikanje so mare no di amusini arete ekiagero jikomanywa ngayanta kunyara kurige ntokia ngekiagero jikobunjelesa Ecclesiastes 5 verse 18 adore baka jirije nana bangina bare baka jirije mongera ta ko abunjariu ese ejigo saleka ora na bombete mongera bombira munoroko na makeni akubona barongimba ko kiba kuye kyagera amonoro koroko cyo kuyeka na bauti na kala digi era botiga moradisano ebugo 18 nama aya na arorire aramaya nagwenerete no koria na konywa na kono mahoko asebite biyansi omonde cyandeire aiganse elioba na minyora mosuko karasa puraisi abana warareta masiabere wareta maguta nonye bintu byakini tako ngata abana nande ina yesu to moche mata basaja bare kitrasara akabe secretary ana akabe chairman kone karere igo karasa puraisi abana elinde kala batenga tato chire wanyora no bwande kende baira ko jijikuni nonya ne kero kwete igo bakoera ora to siguna tata lakitwazoka lakini wasaigo omoswali arateba mukono mutupu au vanyu nini ona karaba mukono mutupu kono mambintuligererie chintakana nababoraka mwana nabasesenie bia mona sogontegerere